asini roha dohok dami nasian debata amatta dohok sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus madongani hamu. Amin. Kuria nahina holongan di bagasan Kristus Yesus hatani debata nagabe o jahata di ari sadarion Kamis 2 Juni 2022 di enet masian Titus 2 ayat 10 sada. Ainunga tarida asini rohani debata sibahen haluau ni salhut jolma. Karena kasih karunia Allah yang menyelamatkan semua manusia sudah nyata. Disima sangana. Kuriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus mulai dipasa suku-sukun nunga tajalo nian asiniro hanasian debata tutu sahani takasdo alusta nunga ahamai asiniro hani debata sigo dohita boy pajojor kon asiniro hani debata hosa hangoluan pasu-pasu si panganon pasu-pasu hagabeon doh akalan na asin toho jala sitong situtudoi asini rohani debata alai arung asini rohani debata na ubal gana sumangap ima asini roha na mangalekon haluaun di ganuk jolma keselamatan hangoluan na sorasuda haluaun sien salut aka dosa nang pangalasyota ima asini roha puncak na siad debata asini roha na ubal gana siad debata jala takas doi tajalo di akanang porsia. Amanami inanami dengan saha porsian di bagasan Kristus Yesus. Ikon saha donian pakilalaan nang pangatusyota saha tu titik namanya dari makilalahon nunga tajalo asini roha haluaun nasian debata. Asa ima nagabe bongkal nang pakiriman na parjolosali di tonga-tonga ni mangadopi para ngoluata. Ima haluaw ni. Asa marhite pakilalaan nang pakirimon di haluaw ni pe tumpe arsak hamaulon sitaunon di tonga-tonga ni para ngoluata boima to adopt di bagasan rohata. Itu tidak ada masalahnya. Itu tidak ada bandingannya dengan surga hasonangan na lain ayata. Tumpe agodang aka hamaulon kegagalan ikon boy doita makilalahon asini rohani debata ima haluauni. Jala segala perkara, segala kesusahan, mari kita merasakan dan juga menyadari itu enggak ada apa-apanya dengan kenikmatan surgawi yang sudah Tuhan anugerahkan kepada kita. Imana parjolo amanami inanami dengan saha porsian di bagasan Kristus Yesus. Dungi suku-suku namangi di hita molo nung tapakilalahon taboto asini rohani debata na mangaling haluaw di hita bohado respon nang hataridaan di pakilalaan si songoni tasadari do asini rohani debata imang haluaw ni mabuat kita tu surgo asa suku-sukun tu dia do kodong mate ko ikon takas maalusta di bagasan pakirimon ikon tu surgo doa rap doh Tuhan hidwa alani hatarida ansyan pakilalaoni abo akaduna boy tapatuduhon di tonga-tonga ni para ngolwatan kurian ahina holongan di bagasan Kristus Yesus ikut tarida maasini rohani debata di tonga-tonga ni para ngolwata molo tumpe saat kita di pakilalaan ng pakirimon si sono ima marhite ngolu dohot parangin na ibaru molo nunga suan di bagasan rohata asini rohani debata haluaw na siya debata ima namang ngojar hita marasini roha tu halap mambahin pasu-pasu tu halap jala mamarangehon molo na ibaru maradopon ganup halap ima nagabe semangat jala na mendorong hita di tonga-tonga ni na mangadopi parmulan amanami inanami dengan saha porsiam di bagasan Kristus Yesus hata ni debata nang saat dihita sadarion nunga tarida asini rohani debata kasih karunia keselamatan yang sudah Tuhan berikan itu telah nyata tahangoduhon ma asini rohani
marhite na lumobi patudukon asiniro ato akadongan na humaliat kita. Amin. Tapasada marohata martania kita. O ali debata Jehovah na mga radikon haluan bihami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Mauliate marsangap si tutu magwarmu di saludinggan ni basa. Say ajari togu-togu mahami makilalakon marpakirimon ihaluaw ng pinarademi. Asa marhite yale Tuhan margogo kami mga dopya kapargulmiton di tonga-tonga ni ngulong nami. Tungpe godang arsak sitaunon ng hamaulon margogo do kami. Aladang sa dia dope akka hamaulon di portibion tumibakkon hasonangan ng pinaradim. Di bagasan gornya na Tuhan Yesus Kristus martanya kami to. Amin. Oras madihita sa luhut na manami inanami, selamat beraktivitas, Tuhan tama mangaramuti hita.